Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji bi ekta video apni khan ke notun scheme launch kura etu loi ani di ase. Etu tu hoile PM Internship Scheme koi kena 3rd October 2024 te launch kura laga etu scheme opor te ami etu video loi ani ase. Sabo ekelogot ahibi. Google khulibo, tate PM Internship koi kena type kuribo. Ena type kurina niche te PM Internship Portal koi kena highlight kura etu ke click kuribo. Click kura piche te official portal PM Internship Scheme koi kena official portal eneka khulibo. Aro scroll down kurise koile niche te interface eneka dikhai dibo. Main yate di kena ase, age tu hoile 21 to 24 years etu major te apply kuribo pare. Education qualification tu not enroll full time, etu full time school te naja, college te naja ena kobi, eneka naja khan tu apply kuribo pare koina ase. Next te job status, tate not employ full time, alag te kam nokora khan, full time alag te kam nokora khan etu ke apply kuribo pare koi ase. Aro niche te family self support parents, tate no member is earning more than 8 lakhs per annum. Sal te per annum te 8 lakhs tu income na thakibo lage. Applicant la family te etu earning tu more than 8 lakhs tu per annum na thakibo lage. Aro no member has a government job. Aro etu member tu government job te na thakibo lage koi kena yate sabo para takhan notification di kena ase. Aro yate main yate sabi, etu ke apply kura applicant, etu tu hoile 12 months real life experience in Indian's top company, real life experience laga koi ase. Indian top companies te kuribo. Aro etu tu hoile monthly assistance of rupees 4500 by Government of India and 500 by industry. Apuni kote industry te kam kurise, tate pra 500 pabo, aro government side phale pra 4500 pabo. Aro one time grant of rupees 6000 for incidentals. Etu tu hoile apuni logote one time grant tu rupees 6000 bi takhan pra di dibo, etu registration kura piche te. Aro insurance bi ase tate, insurance coverage for every intern under Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana and Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana by Government of India. Tate insurance coverage bi ase, eneka koi ase. Etu tu hoile takhan sapa para information di kena ase aro notification di kena ase. Etu tu kiman company thakibo aro etu laga guidelines khan tu ami yate dibo, apni khan step by step sai lobi. Aro koa nishina yate apuni khan ke koi dia nishina PM internship offer, etu tu bhal para sai lobi. Moi website dia, etu website para khuli kena apuni khan Google te bhal para sai lobi, official portal te koi kena etu bi koi dia ase. Tate ekdam clear para di kena ase takhan para, sal bi 21 to 24 years major te apply kuribo pare, aro educational laga aro job status laga, family laga sob tu tate detail di kena ase. Etu bhal para tate sai lobi koi kena etu bi koi dia ase. Aro etu launch kura tu hoile 3rd October 2024 te hua laga ase, recently hua laga ase. Etu notification aro information dia laga he apni khan ke koi dia ase. Aro next te sabo, etu monthly stipend tu koi dise, educational qualifications etu bi koi dise. Aro yate takhan para dia etu guidelines khan sob apni khan ke dikhai di ase. Aro yate main takhan guideline yate di kena ase, etu tu step by step apni khan puri lobi. Ami tu apni khan ke ini dikhai dia laga he ase, eneka ase koi kena takhan para dia guideline yate apni khan ke dikhai dia la ase. Etu bhal para puri lobi. Moi blue para highlight dia khan criteria ki ase, aro eligibility ki ase, education qualification ki ase, aro kiman degree, kiman diploma etu eligible hobo, nohole ineligibility bi ase. Etu sob yate detail guideline te di kena ase. Etu tu hoile apni khan step by step etu website te pai jabo, guidelines kurina pabo. Tate official portal te saise koile tate sob tu pai jabo. Etu para tate khuli kena sai lobi, etu guidelines bi koi kena before apply nokora agete apni khan ke etu importance khan ni ami blue pra highlight kura laga ase. Hoile bi detail pra toh apni khan tate khuli kena sabo paribo koina apni khan ke etu bi koi di ase. Aro next te ki ki company ase, etu company laga bi ekbar moikhan sabo. Company name ase, 1 pra start kurina 500 tak company ase. Etu company naam toh moi yate napuri thakibo, sob toh apni list te sabi. Etu company naam sob yate ase, 1 to 500 ase. Etu 500 company te kuribo paribo apni khan. Kuntu wala kuribole mon ase, select kuribo. Etu online te bi kuribo, offline te bi kuribo. Etu toh hoile koa nishina tai toh regular school te naja hobo lage aro government job nahobo lage etu ke apply kuribole. Family te government job kora toh nahobo lage aro per annum te 8 lakhs toh taila family te nathakibo lage. Eneka sob yate likhi na ase koina etu bi koi di ase. Aji toh hoile apni khan ke etu launch kura aro etu website te eneka criteria aro eligibility etu khan toh eneka information di kena ase koina apni khan ke koi dia lagai ase. Aro next te keneka apply kuribo etu toh next video te ami loi ani dibo. Aji karne imane. For more updates sai thakibi Tanaka Tech.